Och beim Logement ass de Problem net geléist ginn. Et ass wuel vill Debatte gemeet ginn, et ass och eng Ministesch ausgewielt ginn, am Sënn vum Wuert ass se an d'Wüst geschéckt ginn, mee et ass um Problem selwer ass näischt geléist ginn. Mir stinn haut genau do, wou mer viru 4 Joer stungen. D'Präisser sinn, entschëllegt, nach ni esou vill geklomme wéi an deene leschte 5 Joer. 25 Prozent sinn d'Präisser méi deier ginn. Dat ass nach ni do gewiescht, datt mer esou gemeet. An den Här Statsminister huet um DP-Kongress, mengen ech, gesot, hie wielt net Statsminister vun engem Land sinn, wou d'Leit mussen auswandern. Mä ech wëll dem Här Statsminister soen, et sinn nach ni esou vill Lëtzebuerger ausgewandert wéi an dëser Legislaturperiod. Gitt an d'Grenzregioun kucken, wéi vill Lëtzebuerger hu missten auswanderen, well se an dësem Land net méi d'Méiglechkeeten haten, sech eng Wunneng ze schafen. Et gëtt geschat, datt am Abléck 30.000 Leit an der Grenzregioun wunnen. All siwente Frontalier, dee moies iwwer d'Grenz kënnt, ass e Lëtzebuerger. Dat ass d'Resultat vun dem stramme Wuesstum, a wa mer net d'Konsequenze beduecht hunn, déi dat op de Logement, och op de Logement bedeit.